Ngadei minister uba kinohikai ki isi tam. Namar haka shisnem tam, kinohikai ki lutpor tang haka banra lama yong strike syak tangan, bat haba ki wan ya kenduk yang kut tang haka examin, bat ngai syak khot gum minister examin. Ya kini lapan pau da menteri ketenat pulih putih ke sorkar jela bat MLA ka amlarem malakmen rembui. Haba keren kemukongsan haka jingpli pajba ya ka ying school bertemai jong ka darang government LP school. Ya kini ke ying school bertemai ke badan nyau teliki kamera kelas, latih hapok commission education phase 3 haka jinglut ke ba sau lang jong usnam arhajar arpusau. Haba petengnya ke jingkren umala kemen rembui ulaong. Kiwe kinong mikmat ki bunkam ban penklanya ke parti, kat ba umala kemen rembui ubun kam ban lejwat ya ki hok jong ki pajba. Ula keren ru halor ke jing ya lenti jong ke sorkar MDA haki prasnam ban weng ya ki jing hapok ketenat pulih putih. Umala kemen rembui ula pentip bahaki lai teliki mission phase 1, 2 bat 3 ka sorkar kala penlut kumbah nrius pak kelur tam na kebentaban penyo ya ki ying school ki bapaka. Bat menta usnam arhajar arpon riu ha commission phase 4 ka sorkar kala mang shis pak prapun riu teliki school hapok ka jela ha ka jinglut ka bah nyau pulak kawe. Ula pentip ru bahapo amlarem constituency ka karkhana Hawai Boy tua usdia thang buli umladkhur lamin nong bare rim Shken perset ban mosakhya kin sayo ya ki ying school ki bapaka. Watla udai menteri uba kino hikai ki isi tam. Henry upun paupat ke jingkemen baka sorkar jela kala penmi ya ke jing penmena bahkan penteri kamno daka tulop bertemai ne ka pay framework na ke benta baru kino hikai ki baju yo ya ke tulop balabu betek bakin yo fix. Kani kamdei ke jing persyang ke bashisngi kadai dak isnem Henry kini ki aka baro ki urlong deiling ba ke jingyo ya menteri rangba ubadan ke jingshan ya bat ke mensim bantom ya ki jing hadin ke jingelang menteri ula pliru ya ke komputer kelas ke badan santli ki kor komputer ha ke jingelang ke bala penyai da chairman ke SMC umatri borlang suchen ha ke jingedon lang ke SDSEO ke kong wailan nanghulo udoloi ka elaka darang ma perwa lemba ki nong yalam bat dukhot kit kam shnong ki nong hikai bat khna school nalor ki nong sha khot snobha lapan phu penpheng ya ka jing yalang da ki jing shat jing ruai bala shimbanta da ki khna ka te ka school ka shnong darang ka we ka shnong ka bahe tam hapo ka naga thain ka jungi ka shnong darang ka de ka shnong ka ba i ya ka roi ka par bat ka shnong darang ka de ka shnong ka ba ki rangba ki perkhat na ka benta ka roi ka par bat de na ka daw ka jing ik ka jong phi ya ka roi ka par kine ki ki urlong ka education department ha kini ki pratali ki snem hapo ka di alam Konrad ke sama u chief minister badan buram ku jangi ngila persyang katla kat yai bansol ya ki problem ki badai bak education namar baban yo ya ka nang ka start ngidan kam ya kita ki paya baskan upaya banongkong kamot kayin school paya baan kinong hikai kibatbet paya balai idei ki policy jaga sarkar upaya basaw ki khna school bat kinong shawshlu hawarjat khapra ga kamal ya ka jing ya shok meeting mangaw chimistar bat hakatu ko por u commissioner secretary jangi ba di piwalang ngakren kumno ondang estimate ya ka jidon kam pisa ban thempen themai ya ki school sarkar baro ngedon kam pisa kumbaar hajar tam ban themai ka eja bagas ngau tenat ya chief minister jangi kalong let's do it wang tongin le ya ka ngenam la ban le sisin le
Henry, we have to start somewhere. Ngihap ban sedang. Nang no re nang no. Dan kada ngi-launch ya ka mission education number 1. But kung baong tribor lang baka de kahap ka mission kabalay. Tekine ki aka baro. Kiba ngisno tunat baudon chief minister ushani atali hangi bangin pe ya kabha kamiat jong ka pule ka buhi bat ngasno mo hagni ki light mission ngila pelut la kumba Henrius pa klur tam namata ki elementary education. But how no snem ubamanta ha commission education 4 ngin sanction kombasis pa prapon real to league school hapo ka jala ka jami kombah nyau phaulak kawe hangne hapo ka amrem subdivision ni don bok ka kharkhana hawai bhoy twa usdia thambuli omlat khur lamin nongbrerem ka sken persit bat kamusakhia kinyo ya king school ki bapaka den takadaw kas kipai pa nong song ngidei banyas nok tila karoy kapar kasyong hakinong yalam kasyong hakinong mikma ladam don kita barsyong bawan ut sanga ngannom tibha baka naga school kadon jakaban sina ladam don ki MLA nginam yo kamtam ki badon ka jingkit kle ta ka shnang darang ka long ka ber ki ay ki mapiran kan nga persyang lot kad ka bangala nga dang susim dang riu benai komo minister jong ka revenue and disaster management ngape kae ka jing maya ka shnang darang ngayo i bagi te ki ye ngajan ye ngo Dominic ki don ka jing ma ngalaong yu video ban pha ya ki proposal kapoy markala jrom kumba arklurna ngamong bangin yo reka duty ka jonga kum nong mikmat habang ale ngadi ban pe ban habang yo i ngadi ban wat kila ban ngam ju kham fe ha kalim yai ka jonga den ta kada nga kentu ya phi ki pai ba nong song snong ki briu ki bon kam ki wei ki briu ki bon kam ban lek pengklainya ki parti reu lak kemen remboy ubon kam ban lei wat ya ki hok ki pai ba bandon hapo ka konstitusi kanai ka school jong phi kam dei tang menta dem ta kadaw ngapat ngasay ong ya ki briu ka hok upat ba kabon ha ka sorka kasyong ha kinong mikmat dem ta kadaw baro kijing urlong kila urlong hapo kasyong darang kumbang ang mane mano ban poy perkat o MLA ayu hak por baya lenti upet ya kacing majong iye
Handai ngayo i. Tang ba mapi la da kajia bangam yo kinong ibro oh rembu sepat usutok yang i. Rembu usutok. Parnam. Kajing e jongai ne kathai nim ba sispa klur. Ka sarkar lang ba tourism department. Kala kathe bakan sathe apo kana kathai ngi jongai. Ngilayo yak inland waterways. Kajing itu nak sarkar India. Ya kan ko ba umngot kom kata ka way nak inland highway. Kini baro nak mentajong no na ka mentajong ginong song snow. Ki kamera kelas pin sayo lang ba ka blok. Pin sayo. Den tak daw. Nga kentu ye pi kom ginong song snow pi day ban pe. Kat komjit nong mi khmat kam dei tang shibnai renam tas san pelix den tak daw ngaken tui pigirang ba ilong kami tong ita perkhat am judan ba ang ngape kenang surok kelas neo Henry kasrok apa den tak daw kini baro namar ba ngas ngau tenat ngas ngau kemen ban syakri yau pai ba Bat ngasok men namar ba kam day ba ngasay na pla ka hok jong pai ba hanray syong ha kinong leitwa tanga kentu ya pi hang ne ka enrollment jong nang skur tang sa hungut baro ubriu udon la jong kasap day ma pi kinong hikai ka rule jong kinong hikai ka day ban ple yaw tau shabi obakang lat Yaki ban pen I ya kata ka start jing start ke jong. Tengah kan tui pigi no hikai ba e. Shim kia. Sao pa ngut le ko ma shim tuition se. Am de shi ba hikai. Kenang ba. Kaburam ke de ke jong pi. Am de kaburam yaw lak men rembui. Kaburam ke de ya pi. Paralok. Ngakwa bang kentu ya ginong song snong ha kana ka porlong ginong song kilong kmi kilong pa kiba ai ya kata ka jing start na kam tai khun tenang ba in la ban poj ka sarkar hapo ka alam jong o konrad sama ngila persyang kawe ka bangas ngukmen ba how Kandu trik pada Januari arhajar arpun. Kae ka bang latrang. Laprat ligis ne mapun urlong kala urlong. Ba ka sarkar ka kabinet baran buram jo ka sarkar. Kala pediang ye kata ka community integrated skills learning. Ban pule. Yaki eki bang inang po snong ka weni subject. Bakata ka subject no class 6 sa no class 10. Haka matric, haka class 10 exam. San po mat jong ka health and physical education. Kaday ya ka next subject. Kae ka bang imod kalang baki kenado nang kena ngin penrong ka jabing jong kena samla. Ini pun jong ba. Kanong no ka kamro ka di baran buram. Nama bang ilayo I. Hak ngi kasi jaintia. Kat ka bang itre she generation kau tang sirta amdan shu basim pateng yaka dak baburam ya ka kabinet kalarai ban introduce ya ka subject ka kumo amne ka community integrated skills learning kamot ban la ban pule ha kini saudong saupun kijeng bat kawe nadu ngadai ba ki priu isi tam nga pung minister Namar bahaka shisnem shibnai tam kalut por gino hikai tam ban ra lamayong ban strike ban shajing it but kat kebagiwan ya kenduk ya nga san snem pura kakut hak eksamin yang marembu ministar eksamin biang di nakadaw ngilayat san snem rius nem pura
ngai kumli officer na do SDSEO hadu directorate hadu secretariat ngai kumli ru yang minister uba simti hadin jong ngabat banga simti hadin jong u ngilayai pat hakakat kendai tri kupnai disembar arajar arpusan ngilala ban penmi ya katakan new pay framework na kabentaki nong hikai bat mentaki nong hikai SSA ad hoc Hindi teachers food teachers kilatip bakadon ke security hakakam kejongi kilatip bahano usnem banwan ngin yok kata bat ondang ila syong thai ngin yok kata kane kamdeng exercise kepada basisni kepada kisnem tabakine ke kinomur long ladangim yo yo chief minister obadan ngijing shenia badan mensem ban thom ya kijing arspa san phur extra ngin lot andang ila implement ya kanena du strip April arjar arpun riu na kan riu spa klur tam ngin lot praspa san phur plus minus ban implement ya kane tang ha kini ki elementary education klam kanya ki divisit klam Kibriu, kanot lagi sarkar kiwan, kanot lagi strike, kanot lagi baro kile. Re how chief minister, ha kana sarkar MDA ke jongi, ke bangile, ngile na kamenta kalawe. Bangi bu ya ke jing pai ba. Hak mat ba ka de duty ke jongi, bangin resolve. De tak daw kakam, ha kana sarkar ka tre kam jam. Ban ya kaktin kibon pembej o ka sarkar kabakumta kumne nda kalile ayu ka sarkar daong haka school kile ayu darang kaladep ya snaying school kubakpur ladep muktapur ladep desikap ladep ka jerlot ladep ka pamtebu ladep amlarem ladep ka cikentelang ladep ka muput ladep ka Rang belang ladep, am sotai, am jelong sendai mission, sendai lengkot, ki jong ushen ki terter. Kita kini kam jong sot. Pila yo i, ki surak baro. Ke ka bang isniu bok, ma bakam dei ka jaka ka jong na. Kadai ka surak nang nesha, am koi ka bang inyo. Lang bak PMGSY phase 4 nilatik na ban yo marngis po kanang block tang kane ka ba qualify ban yo surok ndai kam de ka jakaw la man rumboy nan le umno kiram ba shlong ay kupli kila persyang let's hope better sense prevail kum okten bakin sa jensor kum sem bangin sayo nga don nga de prevail ang tilong ba kating kermen ban lemba kating dua ban nga kermen skem hak weges ni dan sempurna. Dia tak tahu paralog. Pilayo i, suau aja kat peratang kan nutli, kan hajar scholarship. Maria simkti nila penhe menta, hadu sausan ajar kasong kerdan. Apa scholarship? Kidon ki kena school ki bak qualify. Namar bakat tam income quick payak arlak sanpeu. Kamu no banirap ki? Chief Minister ulah pemida ka Chief Minister scholarship scheme. Henry Hajar kendai hajar tam ngide pelai hakapor ngidon meeting hatura ngide pelai scholarship. Kide ge baro ngaya tu ko lang marba thi yaw kena bastat menta om dan kamsho ban seu bisa ban le school. Nama baka scholarship kadon ke post matric, kadon ke merit scholarship, kadon ke NEC scheme, kadon life ho jai ka syong ha kata ka jing la jongki ba ka jing qualify ka jongki teng tau pule kot ka sarkar kadon ban yarap ya phi nganan bok bangan long ko bu we na ki menteri ban pek jak na pule puti nga kerpang ngan pek na kamta ikna samla kena school
Kenapa anda kilapas? Na school, anda kilapas na college. Kinde, kinla ban yeng hala kejong kejat kejong ki. But kinla ban syakri, ya ka society as a whole. Tengah kentu, ya kena school pim day, ban thai teng teng piong o, ban lay, ngin lay school, kakam kam dan. Handri pagojar, kin kiale metrik, kamut hadu BA, MA, nyau pra pagojar, kibiale hak sisnem, kin try day. Kajingkeli, that's come the life skills. Kita kiji. Dan tak ada chief minister ni launch kat no show ki program. Obanang tem meklaya grassroots, obanang sport ki yes meklaya, obanang ban tray business homestay, daga chief minister homestay scheme. Tengah senutunan, ba, kipai ba, menta kilasang, panyoi plan. Kane ke sarkar, kade shisha. Ka sarkar apa lapan mereka bang solusi dan men siski men arski ngawan po nong telang college nga ang iki ka sarkar ka pelot ya we kenang lang arlak sisne banyo jingka ngipat ngiape banlay school sesor tapi syong hang noro banang beton kam banwat di start kita kadon hak syukur tinggi. Ka sarkar kala ayak ka introduce ya ka commerce. Hapo has ngisuk ha. Kabas ngosi kalong zero enrollment. Lada pimpinan kampat kalong leno ya ka sarkar bahaba bo tang hasor. Anda pelik pak baywai. Mening nang syong ang ne. PPLA dah ke bos siya nang telang college na siya daw ki hanus nem banwan ngan ay ke we ke kali ngan form we committee ngan ay ke we kali hakata ka committee ke bangan form ngan ay ke we ke kali iko taman kit ya kena school nang ne halat orang rulabian bakin lain Namar ba, ngakwa babaro kena kidei banjo ya kejistat. Kidei banjo ya kejistat. Dia tak tahu, kulong kebi kulong kepa. Tong ini trilang, nak benta ke roy kepa. Tong ini trilang, nak benta ke lawe jong ini kun jong ini. Tong ini trilang, nak benta ke imlang kesana. Ublem dan kan berti, cijarngo. Player potentially iong makalaway kari sa magkasyong habi Ray magkikikun sa mga isyu yasyong likti Ayong inlepangin sandur kasyong mga habi Walay kulong pateng jong ikala syukat-syuka Niyak kusun ni krams mangku syakpat kadang jinga Kajing bati kajing pasing bati rakyat mga mati ko parang lok nandito yung kerjaan Penor kijing hikay player potentially iong makalaway kari sa magkasyong habi Ray magkikikun sa mga isyu yasyong likti Ayong inlepangin sandur kasyong